tere . täna tahan ma teile rääkida ristkülikute pindaladest . ja minu jutt algab ajast mõni aeg tagasi , kui ma vaatasin ringi oma korteris ja avastasin , et oleks vaja remonti teha . Need põrandad on juba üsna väsinud ja tahaks need üle värvida . Läksin ehituspoodi , astusin värviosakonda ja ütlesin müüjale , et vot tahan põrandaid värvida . müüja ütleb mulle , aga palun , meil on igasugust värvi , palju teil vaja on ? mina selle peale vastu , et noh , ma ei tea täpselt , et et kui palju kulub ? müüja ütleb , et no sõltub sellest , et kui , kui suur toapind on . mina küsin , et , et kust saada teada , kui suur toapind on ? müüja mulle , et tuleb üle mõõta . noh , ma siis küsin , et , et kas teil on mulle anda toa ülemõõtmise riista ? müüja jääb selle peale kurvaks , ütleb , et ei , sihukest meil küll ei ole , aga , aga minge küsige mõõteriistade vahend , mõõteriistade osakonnast , et äkki neil on pinna ülemõõtmise vahendit . Lähen siis mõõteriistade osakonda , küsin sealse müüja käest , et kas teil pinna suuruse ülemõõtmise vahendit on ? sealne müüja ütleb ka kurvalt , et ei , et ei ole . mina selle peale , et noh , et aga noh , mida teil siis on ? müüja ütleb mulle , et aga meil on pikkuse mõõtmise vahend , näete , siin on mõõdulindid , siin on tollipulgad , saate mõõta millegi pikkust . mina ei ole selle peale vastu , et , et nojah , et aga, aga , aga, aga kuidas ma saan siis nagu selle järgi otsustada , et , et kui palju mul noh , toas pinda on , kui ma millegi pikkust mõõdan , need on ju kaks erinevat asja . noh , meie küsib mu käest , et noh , kas te , kas te pikkust oskate mõõta ? mina ütlen , et noh , oskan küll jah , et vot , et panen mõõdulindi näiteks siia , siia toaseina äärde , mõõdan ära selle pikkuse , loen üle , mitu pikkusühikut , mitu meetrit siia toa põrandaserva sisse läheb . meie ütleme , et voh , väga hea , aga siis saate teha niimoodi et mõõdate vot ära ühe toakülje ja mõõdate ära teise toakülje , loete mitu pikkusühikut , mitu meetrit on , siis teete joonise , tõmbate äh, iga meetri tagant ühe joone ja saate kokku selle , kui mitu pinnaühikut , kui mitu ruutmeetrit selle pinna peal on ja loete üle . ja , ja nii saategi teada , kui suur teil tuba on , kui palju teil toa värvimiseks värvi vaja on väga hea , läksin siis mina koju . tegin omale geokebrotöölehe , mis võimaldab mul mängida tubade erinevate suurustega . ostsin siis selle mõõdulindi , mõõtsin üle , vot sain , et minu selle esimese toa , üks sein on neli meetrit pikk ja teine sein on kuus meetrit pikk . tõmbasin siis ühe seina nelja peale , teise seina kuue peale ja hakkasin üle nägema , et mitu pinnaühikut mul selle toa parandajale mahub , siin on siis üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa , üheksa , kümme , üksteist , kaksteist , kolmteist , neliteist , viisteist , kuusteist , seitseteist , kaheksateist , üheksateist , kakskümmend kaks , kakskümmend üks , kakskümmend kaks , kakskümmend kolm , kakskümmend neli . väga hea , sain teada , ühe toa värvimiseks kulub kakskümmend neli potti värvi . vaatasin siis teist tuba . teine tuba , ühte seina pidi jälle kuus meetrit , teist seina pidi viis meetrit no, tõmban siis jälle vähekene pikemaks ja hakkasin jälle joonisemalt ruute kokku lugema ja siis mõtlesin mm, , et see kokkulugemine on niisugune omajagu tüütu töö . et , et kas on kuidagimoodi võimalik noh , nagu saada kiiremini need ruudud kokku , kui ma tean ühe serva pikkust ja teise serva pikkust pikkusühikutes . kas ma siis saan teada kuidagi kiiremini , mitu väikest ruudukest ehk mitu pinnaühikut mul selle pinna peal on ? ja see on tänase video esimene mõtlemise koht . pane palun see video korraks kinni , mõtiskle , kas sa saad kuidagi kiiremini kokku selle , mitu pinnaühikut selle pinna peal on , ilma et sa peaksid neid tingimata üle lugema , kui sa juba tead , kui pikk on üks külg ja kui pikk on teine külg . kas on mingisugune kiirem võimalus seda pinnaühikute arvu kokku arvutada ? pane siis see video korraks seisma , mõtiskle natukene ja kui oled vastuse välja mõelnud või kui, kui tahad vihjet , siis pane see video jälle käima , head nuputamist . ja tere tulemast tagasi . no kui sa oled natukene koolis matemaatikat õppinud , siis ma usun , et sa said juba aru , et see operatsioon , mida me siin enne tegime , kui me lugesime kokku , et neli korda kuus ristkülikul on kakskümmend neli pinnaühikut , ei olnud mitte midagi muud kui korrutamine , sest tõepoolest siin ühtepidi on meil ju neli , ühikut , teistpidi on kuus ühikut , seega kokku siin selles ristkülikus peab olema kakskümmend neli pinnaühikut . ja kui ma liigutan selle teise põrandaserva suuruse viie peale , nagu mul teises toas oli , siis ma ei peagi hakkama enam kokku lugema . ma saan tegelikult kohe arvutada viis korda kuus ja teada , et siin on kolmkümmend pinnaühikut . nii et kokkuvõtteks ristküliku pindalavalam , on siis pindala , mida me tähistame S-iga , on A , mis on ühe külje pikkus , korda B , mis on teise külje pikkus . ja , ja selle valemi jõud seisneb just selles , et see võimaldab ühe keerulise operatsiooni ehk pindala arvutamise või pindala mõõtmise taandada kahele lihtsamale operatsioonile . see on siis pikkuse mõõtmine . kui me pindala mõõtmise , vahendid pindala mõõtmise , mõõteriista ei ole tegelikult olemas , on , on olemas ainult pikkuse mõõtmise riistad ja , ja me peamegi siis leidma viisi , kuidas mõõdetud pikkuse ühikutest ehk siis noh , meetritest näiteks , saada pinnaühikud ehk siis ruutmeetrid . ja selle vahendi , ristküliku jaoks , annab meile siis korrutamine . me mõõdame ära ühe külje , mõõdame teise külje , need on asjad , mida me oskame teha mõõdulindiga , joonlauaga ja saame sellest siis keerukama suuruse ehk ristküliku pindala , mida me muidu otse mõõta ei suuda . no mul on korteris kolmas tuba veel ja , ja ma avastasin , et see kolmas tuba on , on ruut . mõlemad tema küljed on võrdsed , mõlema külje pikkus on neli meetrit . nii et tegelikult kui ma seda toapinda mõõtma hakkan , siis ma ei peagi kaks korda mõõtma , piisab , kui ma mõõdan ära ainult ühe külje , saan kätte ainult ühe külje pikkuse A . ja nüüd on sulle küsimus , kuidas ma arvutan , ruudupindala , kui mul on teada , et tema üks külg on A , teist külge ma enam mõõtma ei pea , ma tean , et see on saavik , siis kuidas ma arvutan ruudupindala ? jällegi , võid selle video korraks kinni panna ja nuputada , vaadata , noh , teeme siia siis näiteks selle neli korda neli ruudu , nii . noh , mõtleme , et seda , seda mõõtu B ei olegi siin tegelikult vaja , piisab ainult sellest , kui meil on üks mõõt A ja kuidas selle ühe mõõdu A järgi arvutada siis välja see pinnaühikute arv , mis selle ruudu peal on . pane see video korraks kinni , mõtle natukene ja kui oled vastuse välja mõelnud või tahad vihjet , siis pane see video jälle käima . head mõtlemist . ja tere tulemast tagasi . no ega ruut ei erinegi ristkülikust mitte millegi muu poolest , kui et tal on lihtsalt kaks võrdset külge , see tähendab seda , et see ristküliku pindala valem , A korda B kehtib tegelikult edasi , lihtsalt et A ja B on võrdsed . see tähendab siis seda , et ruudupindala saan ma arvutada lihtsalt kui A korda A . nii et ma kirjutan siia ka ruudupindala valemi , mis on S võrdub A korda A , mida tähistatakse muuhulgas ka A ja niisugune väike kaks seal üleval ja , ja loetakse A ruudus . noh , see ei tähendagi midagi muud kui lihtsalt A korda A ja see , miks selle kohta öeldakse ruudus , ongi just sellepärast , et selline arvutus vastab ruudu pindala arvutamisele , kus mul A on siis ruudu küljepikkus ja A ruut on selle ruudu pindala . see ongi see , mida ma sulle täna rääkida tahtsin , jätame siis meelde , et mõõtmine kui niisugune tähendab tegelikult võrdlemist vastava ühikuga , pikkuse mõõtmine tähendab võrdlemist pikkuse ühikuga näiteks meetriga ja ülelugemist , mitu pikkusühikut meil siis selle pikkuse sees on ja pindala mõõtmine tähendab võrdlemist pinnaõhikuga . ja kokkuleppeliselt siis pinnaõhikuks on ruutmeeter ehk siis sellise pinna mõõt , mille me saame , kui me võtame ruudu suurusega üks korda üks meetrit , me ütleme selle kohta üks ruutmeeter . ja pindala mõõtmine tähendab siis seda , et me loeme kokku , kui mitu pinnaühikut meil selle ristküliku või , või ruudu peale mahub ja selleks , et lihtsamalt arvutada , me ei pea iga kord üle lugema neid ruute , piisab , kui me teame , mitu pikkusjuhikut on kummaski selles ristküliku küljes ja me võime need pikkused omavahel korrutada ning saada pinnaühikute arvu selle ristküliku peal . ma loodan , et sulle meeldis tänane video ja sa said sellest natuke targemaks . kohtume järgmises videos !